Keere lossine Aradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo ani Teshaale Tunnushiho. Xaphoomu ministerichi Abiy Ahimedihu olu xawo hare olamasi harunse olanto jawa hirrenni qeeltanni noota mootimmate xaadooshshi xawisi. Dedeli Qaasim. Mootimmate xaadooshshi owaante Itophiyu yannate hajubba aana techo xawishsha uyitinoha ikkanna miilla olanto cigile dandaa hoogginoti hunaanote wolqa xooqqanno yannara jajja diigganni hadhanni noota tajubba leellishshannota xawisatenni ola harinsoonni qooxeessubbara hee'rannohu baalunku qansichi agarrannisi qeecha fulanno gede owaantete minister dieeta Selaamaawit Kaasiti woshshatto assitino. Dagoomu tantaname baqqinaatunni qooxeessasi agaratenninna Diinu fulannokki gede qodhe anga aanno gede assa, giwiro qaafo adhanno gede hattono jajja diigannokki gede hajo la'anno ga'labbote bissara taje aanno gede xa'minoonni. Wole widoonni dagoomu tantanamenna qixxaawe olanto badheenni harunsatenni baalunku aggaxxote loossa irkisanno gede mootimma woshshatto assitinota xawishshunni buuxisino. Mannoomittete irko reekko lainoonni Amaaru qoqqowira gawajjo iillitinonsanna mitte miiliyoone shiqqi yaanno qansootira sai sasu barri giddo Lame xibbenna layina onte kume lame xibbenna honsa mitto kuntaala sagale hattono Affaarete qoqqowinni darantino lamala lewu kumi qansootira sai agani kawa sajjina lee kume kuntaala aliidi gidi iillanno assinoonnita xawissino. Buusantino mootimma uurrinsha widoonnino Meqele iillinshanni mannoomittete irko barruwate albaanni sufantinnotanna Sai sasu barri giddo lame horophillubbuwanninna Affaarete Samaru widoonnino settanna sase irkote gide hogomboonni kaameella sonkoonnita Minister Deeta xawissinota EBC taje xawissanno. Baalunku halame loosatenni gobbate miinji aana iillitanno hekko ittisa dandiinannita Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Pirezidaantichu Hawaasi gaangaawinna Lokka Abbaayyu woradi gorsu latishshi loosi millimmo towanyo assino. Tekaane Tesfayehu ledote tiro shiqishanno. Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohunni massagantino gaamo Hawaasi gaangaawi woradira Doore Baafaanno Gaalla Hargiisu olliira, Lokka Abbaayyu woradira Bukkito investimentete mereersharanna Gidaawo gorsu kofattowa leellatenni Baatto loosidhe galtinorinna investerootunnita arri gorsu loosi qixxaawonna millimmo towaattino. Baatto loosidhe galtinorinna investerootuno loosu millimmonsa pirezidaantichaho xawissino. Mannu rosiyo xa tenne zuurira laittoha ikkiha ikkiro, ane laooshshinni ane la'anni daye kaentinni dambete loosi'ranno. Xa Waa kayinni mule jene. anfayi waa kayi waannu qarru waa nadaajete ki'nera. Waannu wayi noonke. Xa gorsunni loosanni noommo. Waa giddonni karsamidiretenni adhe woroonni ume kaentinni hakkaanniiti loosanni noommohu. Tenne loosi'ne ka'neentinni katammate minna mi'ninoommo, oosonke tamaarsiinsi'nanni hee'noommo, baankete birre noonke, babbaxxewo coyi noonke. Afidhinohunni gobbate gargarooshshu olantoranna qaensanni darantino dagara irko assitannota buuxissino. Kaa'lo lambete assineemmo, jajjinkenni kaa'lineemmo, indegena qole kaentinni uddanono xa'mitanonke uddanono uyinanni hee'noommo, assineemmokkiri dino, hakkoye gudidhaa gosara fushshine hunnoonnitera loonsoommo gidinni fushshine uyineemmo, xaano uyineemmo, uyineno ka'noommo. Anticha woriwa aqxaaci no yine mashalaqqe uyinita Sidaamu gibrinnu biiro hasaawisseenna albaanni looseemmoommore agure xa tee haaro tekinoloje dagate shigiggire assate kawiicho mannoota coore ammanchiishe baattono degmo ani hedoommo wona lemonna sajjoo hektaare saiwa dikkitewona hatti ajjaankena ledde halashshinkete ani loosa noommo darga takatalteo daafira harunsitehura hakkaanni mennasha assine baatto insate ikkiteo daafira Kowiicho gatehu degmo kowiicho noo jiro harunse ledo loose wuxxeetaamma ikkate shigiggire saaseteeti. Albaanni ani tiraakterubba hidheemmo wodhoommo saantuwa kawa qole kawi manna ammanteenna looso loonse dola noommona. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu arri gorsu latishshi widoonni Sidaamaho noosi injo afatenna hala'linokki qooxeessubbarano Loosu kaajje loosamanno gede assate dandiissiissino towaanyooti yiino. Arri loosinnino hawadi loosino injo noonkere baala horoonsi'ne buximate fulate assineemmo sharro kaajjinshe sufa hasiisaonke daafira hananfoommo hala'lado jirsa kadhate hajo fulleeti soodo guto guurate la'nanni hee'noommohu. Hakko la'noommohunni buuxa dandiinannihu arri loosinni alba hala'linokki deerrinni xa halashsha dandiinanni gedeeti la'nanni hee'noommohuna. Hakkuno lowo geya jawaachishannoha ikkeennaati anfoommohu. Layinkihu arri loosira hala'ladu ea dandiineemmo yine hendoommohu kowiicho Lokka Abbaayyu woradira Bukkitote yinanni qooxeessira noo lata dandiitanno baattooti. Gidaawo gorsu latishshi kofatto wo'munni wo'ma loosu giddora e'anno yannara Sidaamaho 10,000 hektaare baatto gorsunni latisi'ranno injo kalaqqannota qoqqowu pirezidaantichi dargaho leelle towaati yannara xawisino. Tini kofatto lowo geeshsha 10,000 hektaare Sidaami widoonni gorsunni latisa dandiinayitaati leellishannohu. Kuni kofatto mageeshshi geeshsha yineemmo baatto wayinni latisa dandiineemmo injo kalaqqinonketawota konfi gedensoonni maasuwa iillisha hasiissanno bue darrena tini bue konkiriitete yaw way haraata shaalado qixxeessinanni hee'noonnita harunsineeti kawi geya dangoommohu. Teeno ikkituro 13 kiiloomeetire ikkitanno geeshshi fanfeeti afidhinohu. Tini madeerra qixxaabbe no yaannoha dargu geya la'ne dangeeti la'nanni hee'noommo. Konne la'nanni hee'noommo korkaati qixxaawote laanfe nooha ikkiro hajo la'anno bissa ledo hasaambe rahe goofaanke gede assi'rateeti. Kawii ka'nummo gedensoonni gorsu ministerenna gibrinnu ministere ministerooti ledo guti hasaawa assate la'noommohu ka'ne noo mitiimmano shiqinshe tidha dandiineemmo gede assateeti. Konne darga dange noo coye seekkine buunxanni hee'noommohuna. Baalunku halamme loosatenni gobbate miinji aana iillitanno hekko ittisa hasiissanno yino pirezidaantichi, gorsu loosi aana daga baxxino illacha tugge loossanno gede sokkasi sayisino. Gamu qooxeessi gobbanke olu giddooti sainohu. Hakkuyi aleennino gobbayidi anguwano lowo hekko miinju widoonni kalaqateeti wo'naaltanni noohu. Kuri gamba yee sagalete umonke dandaate widoonni foonqe kalaqaati xawoho. Tenne kalaqantanno foonqe tidhateno loonseemmo looso bashsho loonse laashshineemmo gidi aleenni hakkii sainoha laashsha agarranninketa ninke qooxeessi roore yanna lowota ga'labbote mitiimmano nookkiha ikkino daafira dihaaseero diniro loonsumo geeshshihan hakkii sainore loose gobbateno uminkerano ikkaho assa hasiissawonke. Xagatteonke yanna giddo alichaame qooxeessira gorsunni lata dandiitanno baatto addi addi gidinni xaano dika'ino. Hattino ka'a heedheenna ranke galchine halashshine gorsu latisa hasiisawo. Latishshu loosaasinenna woradu massagaano, olluu massagaano kultaa'ne garinni qinaabbine gorsunni hala'lado jirsa kartine shiqqawo mootimmate mixo baatto kadisiisate kadisiissinoyihunni ki'neno umo'ne woyyeessi'rate baalunku kakka'inoyere ikke tawotano dhaansa kawaa qole sayisa baxe. Qarraminonna maate afi'rinokki qaaqquulle awuutate looso loossanno uurrinshuwa jawaachishate halame loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Meentu Wedellunna Dagoomu Hajubba Biiro egensiissu. Biiro SOS qaaqquullu hoshsho mereershi ledo halamatenni qaaqquullu irkonna owaante hajo aana hasaawa assitino. Akaalu Xilahun. Hasaawu battala aana Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma giddo afantanno qaaqquulle irkisatenna awuutate looso loossanno lamala uurrinshuwa loosonsa egensiisate ledote uurritinno mixo garinni qarramino qaaqquulle irkisate loossinno looso riippoortetenni shiqishshinno. SOS qaaqquullu hoshsho mereershi dayrektere kalaa Tseggaye Dejenehu SOS tonaa honse lamalayina lamala maarote dirinni Itophiyaho safantunku batinyu qaaqquullira irkonna awuutate looso loossanni keeshshitinno yino. Konni ledoteno rosunna woloota dagoomu hajubba aana irkote looso loossanni noota xawisino. ድርጅታችን ኤስኦኤስ ትኩረቱ ልጆች ናቸው። ልጆች ሲሆኑ ደግሞ በተለያየ መልኩ ተጋላጭ የሆኑ Uurrinshanke lao tuggannohu umihunni wo'munni wo'ma maatete awuutanna irko hoogginore, layinkihunni maatete awuutanna irko hoogatenni gobbara fulate reqecci yitinnoreeti. Kurira doorsha maatete amadooshshinna irko assatenni owaante aatenni doorsha maate afidhe awuutantanno gede assateeti. SOC maate kalaqate looso loosa hattono harancho yanna eeggote awuutate looso loonsanni hee'noommo. Konni ledoteno jeefote geeshsha harunsine lossate looso uurrinsha loossanni afantanno. Wole widoonnino wedellichimmate deerra iillituro jajjabba rosu uurrinshubba ea geeshsha irkisanna babbaxxitino qajeelshuwa afidhanno looso loossanni noo uurrinsha qaaqquullu wole coyibbara reqeccaabbannokki gede maatete liqoo qixxeessanna rosu minnara addi addi irko assate loosono loossanni afantanno uurrinsha. Uurrinsha safantunku ille doogote hunnoonnirenna irko hasidhannore lossite jawu gumira reekka dandiitinnota coyi'rino. በአማራጭ ቤተሰብ ክብካቤ ሞዴላችን ውስጥ ያደጉ ልጆች በጣም እንደው በተራ ኢትዮጵያዊ አቅም የማይደረስ ነገር ግን ኤስኦኤስ ቤት በማደጋቸው የደረሱባቸው ትልልቅ ደረጃዎች አሉ። ላይክ የሃርቫርድ ዩኒቨርሲቲን በር አንኳኩተው በሃርቫርድ ዩኒቨርሲቲ ተምረው የተመረቁ፣ ሳውዝ አፍሪካ ላይ ያሉ ትልልቅ ዩኒቨርሲቲዎች ውስጥ ገብተው እስከ ፒኤችዲ ድረስ የተማሩ፣ በመጀመሪያ ዲግሪና በዲፕሎማም እንደየአቅማቸው የሚመረቁ በየአመቱ ብዙ ልጆች አሉን። Association for Women's Sanctuary and Development uurrinsha qineessaancho Raheel Mesfiniti wolqatenni sayitamino seenne qaaqquulle haadhe tiiansa dhaawatenninna babbaxxino qajeelsha aatenni umonsa dandiitanno looso loossanni afantannota xawissino. የሴቶች ማረፊያና ልማት ማህበር ወይም አውሳድ ሁለንተናዊ service ይሰጣል። በዚህ አቅጣጫ ሴቶች ጥቃት ሲደርስባቸው እነዛን ሴቶች ተቀብሎ በተለይ የስነ ልቦና ድጋፍ ይሰጣል። የምክር አገልግሎት በተናጥል በ group እንዲያገኙ ይደረጋል። የጤና አገልግሎት እንዲያገኙ፣ የህግ ድጋፍ እንዲሁም ራሳቸውን በኢኮኖሚ እንዲችሉ በዛም አቅጣጫ ይሰራል። መሰረታዊ ትምህርት እድል ላላገኙት at least basic literacy እዛው ተቋም ውስጥ ሆነው እንዲማሩ። ሌላው ደግሞ ጥቃቱ የደረሰባቸው ልጆች ምናልባት በቤተሰብ በቅርብ በአባት በዘመድ ከሆነ ወደ ማቀላቀል ማንችል ከሆነ መደበኛውንም ትምህርትም እኛ ጋር ሆነው የሚከታተሉበት ሁኔታ አለ። እንግዲህ የፍትሁ ጉዳይ ካለቀ የህጉ ጉዳይ መቋጫ ካገኘ ከ18 ዓመት በታች የሆኑ ልጆች Ille doogote hunate assoote gargaratenna sayitamino qaaqquulli qoosso seerunni agarsiisate deerru deerrunku afantanno hajo la'anno bissa qeechansa rogunni fula hasiissannota battalate kayinsoonniha ikkanna hasaawu beeqqanono qeechansa fulate qixxaawansa coyidhino. የፍትህ መዘገየት አለ እንግዲህ አልተቀረፈም፣ ይታወቃል። Farcote keeshsha noote. Xaa geeshsha ba'ino yaa didandiinanni. Baalante eeli geeshsha afantanno tantano ledo tenne aana xaandeemmo woyte hasaambe tirreemmo. መጀመሪያ የተጣለውም ሕፃን የሕፃን እናት ሌሎች ሌሎች አካላቶችም ወደዚህ ወደ ፖሊስ ነው የሚመጡት። Umo tungoonni qaaqquullinna ama ninkewa dagganno. Ama mayira tugitta yine xa'minanni woyte lowonta shagaggisannoreeti coyidhannohu. Tenne mitiimma tirate xiinxallote aana lao tunge loosa hasiissanno. Hajo la'anno bissa, farcote loosaasinenna polisete bissa hattono fayyimmate ogeeyye waaxante garunni loosa noonsa. Qoqqowu meentu wedellunna dagoomu hajo biiro layinkinna qaaqquullu handaari sooreette Baabba Fitsum Belayneti qaaqquullu mitiimma tirate loosira handaaraho loossanno uurrinshuwa jawa qeecha fultanni noota kulte konne looso kaajjishshe suffanno gede biironna wolootu hajo la'anno bissa halamme leellishate qixxeessinoonni battalaati yitino. Sidaami qoqqowi giddo በተለይ kuri disable ikkitino qaaqquulle kuri netsaannet ministiri uyinayiri Abenezeri uyinayiri konne albaanni noo jawu garinni miidiyu niqinaaqe assine sa'noommotano ikkituro jawa loosooti loosanno. Tennera kayinni mangisteno gashshootuno irkisa hasiissanno. Mayira kuri ilama ninke qaaqquulleeti irkinsa hee'noyiri konne assita yannara mine lame sase takaraayya''atenni mittu minira aganuyi ontawonna xibbu kumi aleenni kaffalatenni loossa. Kuri kayi base afidhe ka'e minu minu digaafe assineenansa base digaafe assineena gimbaata harisidhe looso loossuro hakku minu kira kaffallahu umosi wole qaaqquulle woyim looso hooggeworira jawa miinaati godo'la dandaahuna. Biirote riqiwamaanchonna layinki sooreette Baabba Immebeet Isaayyaasiti qoqqowoho tonaalee ale qaaqquulle irkissannonna awuuttanno uurrinsha mitiimmate giddo noo qaaqquulle irkisatenni qeechansa fultanni nootera woyya galati nooe yitino. Qarra ikkino daafira ikkinnina qaaqquullu hasi'nannihu umi deerrinni amatenna annu ledo lophara hakkoye ikka hoogiro amate woy annu muli fiixi amate amawa amate annuwa roduuwiwa hattoonni lophara hasi'nanni hoongiro kayinni umi ammaraaceeti yineemmoti guddifachaho. Layinki ammaraace assine adhineemmohu foster care woy adaru beetesaweeti yine qaaqqo mittu beetesawe adhite lossite rosiisse deerra iillishshe roso rose kaentinni umisi looso kalaqira geeshsha irko assite meessoonsidhe yaate uminsa wosichira assitaa gede irko assitate sayikkitinna macarrashuyti tenne lamenta hoongiro kayinni togoo dirijjituwa e'e lophaa gedeeti assinannihu. Tenne dirijjitewa e'e lopha macarrashu ammaaraaceeti. Macarrashu ammaaraace mayira ikkitawo? Mitte mandarera lophaa daafu qaaqquullu budensanna balchoomansa afanni dilophaa yaate. Kayinnilla doogo fulankunni ba''ankunni hattee dirijjite giddo lophiro hasi'nayiha ikkino daafira konni deerri loossawo. Xa kowiicho loossaari batinye dirijjite noonkena techo hattee dirijjite giddo tonaalee dirijjite gaabbanzoommo tenne barera. Doorsha afidhino qaaqquulle irkisatenna awuutate loosi ledote seyatamino qaaqquulle awuuttannore irkisate loosira hajo la'anno bissa irko hasiissanno yitino. Dagatenna dagoomu barri ayyaana ayirrinsanni yannara dagoomu mereero noo mittimma kaajjinshe kakkalamme gobba gatinsanni hayyo aana hixamanya hasiissannota Daalle woradi gashshooti egensiisi. Deleeli Qaasumihu ledote tittiro shiqishanno. Gobboomu deerrinni tonaa leyikki doyichora harinsanni Itophiyu daganna dagoomu ayyaana woradu rosu minnara addi addi qixxaawubbanni harinsoonniha ikkanna barraho woradu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Deggife Dangiso ayyaana harinsanni yannara daganna dagoomu mereero woffinaatunna gottinaatu nookkiha ikka hasiissanno yiino. Gobba diigate ola fantino hunote wolqa Hiwaatinna Oneg Shene gaamo mixo diigate Daganna dagoomu mittimma sufama noose yiino sooreessi, xaphoomu ministerichi woshshatto garinni rosaano qarqara agaratenni, gaadatenninna olantote irko assatenni agarranninsa qeecha fultanno gede huwachishino. Woradu amaale mini qaru songaafichi kalaa Beqqele Huummohu, daganna dagoomu ayyaana ayirrinsanni yannara mittimmatenni uurrine Itophiya gatisate sharrama hasiissanno hedo aanano amaalama hasiissannota egensiisino. Ayyaanu beeqqaanono mitte gobba agurranna wole gobba noonsakkitanna Tenne gobba diigate mixi'noonni mixo albisaanchimmatenni sharrante ittissannota qaale e'ino. Odoo Woradu Mootimma Xaadooshshu Hajo Borro Mininni iillitinonkete. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massagandalo'ne keeshshummante Shaale Tunnushiyo gattino qixxaawubba ledo danchanna halcho hashsheemmo'ne. Keerunni.